lei ma. Ja kha lou be min khat. Nanu lampan nana kikoi nan hapdoh in angei val behseh jing e. Nalim toh jong chun kilom ding ahi lei ma chu. Ta, Tangkhul te. Hello guys, welcome back once again. Tuni jan phat in jong video chomcha na sem u hite. Masan, tabang phat pha eipeh u Pa Pathen thangvah in um hen lang. Pathen in damna phat pha eipeh nau ding lhonin. Tuni jan phat in jong nangho toh damsel a kimuto thei kit tah jeh uvin, nangho jouse jal in Pathen in thangvah uvin, chutah le ka ngailut viewers le subscriber ho nahiuvin, leiset kolhing lem ka ngailut ka nam mite ho jouse, nabonchauvin, Min's Kuki Zalengam Vlog a konin ka ngailut nau le ka ja nau salam kahin bol kit e. Jan pha nilhah pha eimusah nau ding lhonin. Video chomcha na ve u tin, hiche video chu ipi ham tile, kanu le Saikul a kanu Len ikingai mama jeng hon hin na, ama hi kihou le tan thei hi hin tua hi. Kihou lai tah hon hin, hiche video chu kan kap ding. Pana pana chaina chan gei na ve u guys. Ana ve u ti o. Enge, enge, lei ma. Ja kha lou be min khat. Nanu lampan nana kikoi nan hapdoh in angei val behseh jing e. Nalim toh jong chun kilom ding ahi lei ma chu. Lei ma chu na ngou ding na. Milen ding chu na kilom sel chu namin na hap dan chu. Khunrapham lei ma nahi e. Tukal. Ai nge. Tukal teng le, hiche min a chu hung le nanga chu ahi ti akihet thei ding ta chu. Mi ni chaten ipi thu lom lom na sei ji hon a. Nikhat le hijat vei vei chang hon a kihou hon ham ati ji uva. Ipi. Nanga hon chu sei ham. Asei uva kei jong isopi u inao te kihouna dinga sum leu leu a phone a balance kithuna hi jen kihou nge hi dam kati ji le. Ta lom lom na mal behseh na busy behseh iti ji uva na. Ken la holi jong kati lou pia. Ai om om na ma chu chate chu ithei ra tho on dan chu kati. Ilim a la kimuto lou va na. A phone beh a ikihou mat chet lou le. Jingkah lang le nangin nan bol gei jep jong le kan bol kigot ji chu. Tu jingkah ang chu pung 4 makhai a na. Oi nan tin le chu na kache le. Kabol tare o kati le khovah na hin tare mial se behseh kan katen. In pho kit get nin te ta. Kan bol lou. Kan bol lou hi chu kakiphat lam a. Chuti lou le pung 4 makhai chu kan bol. Nang na tho ta na. Abang le kate. Noi langa mama teni koma koma chu ne jingkah lang le nan bol jin te le. Kamo nu ne niam khun he nu ata hoi kate. Kanu Len khun na ngai mong mong dan he na nikhat le mo vel hi jat jat chem phone nan nan bol ase. I ngai mama e ho sopi neilou i me sopi dang la um lou va numei eini seh seh kija a. En jong an bol vah lou jong le kilung nom lou. An bol gei ni le ale adam lou va alumai tare o kati jin avei sit ji khun kagel ji e kati le na. Hi mong mong di chu o. Na hap mal mong mong a na ati ji va. Hi nge kati chu. Na lung adong tho la. Nang cha, nei langa ho jong chu nei ta chu sei ha. Okay, guys. Ani kivet nu YouTube ma. Na kihou na hon kan lha de he. Nen ta mi nei kihou na hon chu na. YouTube ma kum la ni chu, ei ni nen pha lou vang a. A nang chun phone len choi le chun. Chu. Khat phone ana ve tang. He khu phone ana ve tang. I kihou na hon chu. Kanu le Saikul a kanu Len hi kingai behseh hon in. Video khat beh hi. Amani memrol ding mong mong hin sempi ing katia. Gal le tol jeh ahi. Ka nu Len te kom la kipha thei talou, amahon la keiho kom hin pha thei talou. Jeh a chu, che le va le boi ta jeh a chu. Gal masang chun lang khatvei hi phatecha chan kimukhom sah hon hen lang. Amani toh hin video kisem khom le nom ding hin na, guys. Ahivang chu chu la um thei tapon. Ipi jong la gal le tol lai hi jong le. Amani hi nikhat le hin alhom pen na hi vei 10. Ka nu Len han ni dan dan. Alhom pen na vei 10 beh kihon lou le hin. Bu jong aneh thei ji hen lou, bu neh hon jong tui ji lou hin. Ngai u. Sopi u le nao. Kingai cheh cheh jong le amani kingailut na hi asang dehset in na. Hiche hin ka vet vet na hile ka lung hon jong ase cheh cheh in. Ka nu Len jong hin kinai jep hen lang jingkah nilhah hin cha le puri kineh sah sah hon le ka lung hin tun. Chu chu um thei tapon. Tua hi chulai pat na Saikul lang che ding tile alhom pen na 20,000, 30,000 beh kipoh ngai in. Ahijong le ka ngailut um tah ka nu teni kihou na chomcha in na vet nau hi chan chung hin tin, guys. Ka nu Len in jong phaten na ngai in lang, video kan sem hi na ja le. Ana ve to. Video pat na chan na chan gei, thanom tah a. Ngailutna nei tah in miho jouse chunga Mins Kuki Zalen Gamlong a konin kipa thu kahin sei in. Aban video phat le damsel a kimuto kit na thei ding uvin Pathen in umnau mun cheh a damna eipe tauhen o. Bye bye. Thanks for watching, guys. See you in the next video.